Nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn lɛr ban liŋ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ gaat da̱ŋ bärɔw ti tuɔɔr, kiɛ gaat cop kɛ bärɔw ti ca pec, jäpɛ kiɛ Murleni, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn ɛn walɛ cieŋ ɛ 25 kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2024. Ji̱n mi jɛn cäŋ nhiam kä ji̱n wä bi ben kä Nuer Online TV dee jiök ɛn ɣöö ji̱n tuany notification bell kiɛ ji̱n ku subscribe kɛ ɣöö bɛ kul nyuɔth ɛn ɣöö ji̱n cuŋ kɛ Nuer Online TV. Bi lɛr tin kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ gua̱a̱th in pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱ kɛ pɛth. Ɛn lɛr dan bal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn cia kuɛn, ca lat ɛn ɣöö ca gaat bärɔw ca kɛ pec rɛy wec kä Ayod County kä South Sudan. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p ran cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛny dɛ gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ca gaat da̱ŋ bärɔw pec, thuɔ̱k yiër gua̱a̱th mi cikɛ wä go̱r kɛ i̱ thi̱n kä Ayod County. Jɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk, riɛk mɔ thi̱n gaat da̱ŋ bärɔw ti ca pec thuɔ̱k yiër. Kɛn gaat cikɛ jiɛɛn cikɛ go̱r kɛ rɛc, kä Ayod County, rɛy wec cɔal i̱ Guak Payam kä Jonglei State, kɛ Sunday kiɛ kɛ cäŋ in di̱i̱t, kɛ cäŋ lɔ̱ŋ min di̱i̱t, kɛ run waŋ cua gaat tɔ̱ cua kɛ pec. Ramadan la Ayod County Commissioner kiɛ kuäär nan kɛ ba Ayod, wun mi cɔal kɛ James Cuɔl Jiɛk, James Cuɔl Jiɛk jɛ Ramadan la commissioner. Cɛ jɛ lat ni ɣöö kɛn nɛy tin ca pec, kɛ gaat ca pec tɔ. Kɛn nɛy ti pec naath pa̱nykiɛn ca lat ɣöö kɛn jäl kɛn kɛ gaat ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti ci kɛn kɛ wä ka̱n wi̱i̱ni tin kɔn ti rɛy wec kä South Sudan. Gaat ti ŋuan lo̱ŋ jäl kɛn kɛ kɛɛl ku kɛ lɛ la man ni buɔ̱n dɔ̱diɛn, rɛy gaat tɔ̱tɔ̱, cɛ jɛ lat. Ɛ rɛy gua̱thdan naŋ kɛ gaat tɔ̱ thi̱n ca lat ni ɣöö ca ŋuɛ̈ni da̱ŋ rɛw, ti ŋuɛ̈ni, tin te rɛy wec, ɛn mɔ, ca kä moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱thdan ŋuacɛ kɔr Jɛpɛ kiɛ kɔr Murleni, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee gaat tɔ̱ dee kɛ wä ka̱n kä kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua kɛ cu moc, kɛ riɛk kiɛ cua kɛ cu bar thi̱n. Kɛn wa luäk kɛn ɛ gaat ni ɣöö cɛ kɛn gaat tɔ̱ kɛn kɛ jek, kɛ ɣöö nɛy ti kɔn tin cuäär naŋ kɛ gaat naŋ kɛn kɛ buɔ̱m. Kɛn gaat tin ca pec, ti tha̱a̱ŋdiɛn ca lat ɣöö kɛn ti kɛn run bädäk, tha̱a̱ŋdiɛn ti kɛn run bädäk, tha̱a̱ŋdiɛn ti kɛn run wäl dhieecni, kä ca lat ɣöö kɛn ti gua̱a̱r nyiee da̱ŋ rɛw, rɛydiɛn. Gua̱a̱r nyiee da̱ŋ diɔ̱k tëë rɛydiɛn kä kɛn nɛy ti kɔn in ca pec ɛ Jɛpɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ca lat ɛ commissioner Ayod ɛn ɣöö kɛn nɛy tin pɛc kɛ gaat kɛ ŋuɛ̈ni Murleni tin te rɛy wec, kä Pibor wec Jɛpɛ. Nɛmɛ cɛ jɛ kueŋ piny inɔnɔ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn i̱ ciaŋ kiɛ ni run nɛy ti kɔn la naath naŋ kiɛ nɛy ti kɔn la gaat naŋ kɛ ji̱ Murleni. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ni wen ɛn ɣöö kɛn Murleni, kɛ naath la gaat naŋ. Näk kɛ naath, kä naŋ kɛn ti ŋuan lo̱ŋ ti dɔ̱ŋ ca dee naŋ na. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛɛl mi guic kɛn ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ duundɛ ɣöö ci kumɛ South Sudan ciɛ luäŋ kɛ mi kɛpɛ jɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö la diɛn ɣöö kɛn bikɛ gaat bi kɛn kɛ naŋ kä bi kɛn ɣɔk bi kɛn kɛ naŋ kä bikɛ naath bi kɛn kɛ näk. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛɛl mi go̱o̱r guic mi gɔaa, kä kumɛ South Sudan kɛ ɣöö kɛn Murleni pa̱nykiɛn näk kɛn na thilɛ mi dɔ̱diɛn mi la la̱tdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn, ci kɛn dap, ca lat ɣöö kɛn ci kɛn dap kiɛ ti kɛn kɛ jua̱th, ti mɔ ci kɛn gaat ci kɛn luäŋ kɛ mi dap kɛn kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, la̱tdan lät kɛn ɣöö bi kɛn gaat bi kɛn kɛ pec, kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ci kɛ dap, bi kɛn kɛ naŋ wecdiɛn kä bi kɛn kɛ kuak, kɛ ɣɔk jɛn dan ɛn, lät kɛn ɛnɔnɔ. Kɛn gaat ti ca kɛ naŋ, Murleni, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cia liŋ kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛn kɔn ban no̱o̱ŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, kɛ pɛth. Kä cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany, kɛ ɣöö bi lɛn kɔn ban no̱o̱ŋ kɛ, Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan pay kɛ cup kä jɛ. Bi lɛ ran bɛ thuɔ̱k nɔnɔ, bia tekɛ mal cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Bia tekɛ mal, bye bye.